Bila je ovo Tanja Novak. A nažalost, cjepivo protiv lošeg braka ne postoji. Raspada se svaki 4. brak u Hrvatskoj, a u 2009. gotovo je 5% više rastavljenih nego godine prije, objavio je to Zavod za statistiku. Najmanje rastava je u Lici, a neslavni rekorder je pak grad Zagreb. Biste li se vi ikad rastali? Što to vas briga? Pa zanima nas zašto se u Lici 2009. rastalo tek 38 ljudi. Jeste li se vi ikad rastali? Ne. Ma koji se vrak rastaje, to samo benasti se rastedu. Ali vi znate neko ko se rastao ovdje? Ali ne znamo. Ne znate, jel? Jeste ikad čuli ovdje da se neko rastao? Jesam, nažalost, baš moj poslovni prijatelj. I to vam je tragedija velika. Da. Kamo biste vi otišli uopće da se sad rastane? Pa ne znam. Ja inače nisam odavde, ja sam došla iz Slavonije. Tu sam se udala preko Zagreba. To je stvarno bi bio problem. Bi to bila sramota ovdje? Pa ne znam, ne vjerujem. U Zagrebu se sigurno ne srame jer su u 2009. razvrgli 1030 brakova. Biste li se ikad razveli? Ja sam razvedena. Prije 20 godina, gospođo. Zašto? Pa zbog neslaganja, zbog naravi, alkoholizam, maltretiranje. Ne bi vam bilo strano rastati se. Ne bi. Ne znam kad bi vam rekla. Je vam lijepo? 42 godina sam u braku. Je vam lijepo u braku? Ne, Ali se niste razveli? ne. A zašto niste onda? Zato kad sam si voljela muža, a on me zeza. A zašto onda ne Da me rastanete? baš pravi. Zašto ste onda ne rastanete? Zato kad mi je tam najlepše da jes. Raspada se svaki 4. brak nakon 10 do 14 godina. Naravno, u svim zemljama, pa i u Hrvatskoj, to je kritično za djecu koja ostaju iza rastavljenih brakova ako su mala, jer ona imaju niži životni standard i sve ono drugo. I tu ne možemo tumačiti da je to drugačije u visoko razvijenim europskim zemljama nego u Hrvatskoj. Daniela, koja živi u Švicarskoj 22 godine, pak tvrdi da njezina djeca tamo rastavu ne bi ni osjetila. Tamo se ljudi razvode jer se ne mogu složiti oko pločica u kupatilo, to recimo. I ako imaš djecu i ako si razvedena žena, imaš svu pomoć i možeš sam. Bez problema neće ti ništa faliti. Pa švicarske trendove osim Zagreba slijede i Primorsko-goranska, Splitsko-dalmatinska, Zagrebačka i Istarska županija. Sramota i žalosno je. Sačuvala majka Božja, mislim, to nema nigdje.